La velocidad del sonido en el aire es de unos 343 metros por segundo, aproximadamente 1 kilómetro cada 3 segundos. La luz de relámpago viaja prácticamente instantáneamente hasta ti, pero el sonido del trueno tarda más. Por eso la fórmula es más o menos así. Primero, cuenta los segundos. Desde que ves el relámpago hasta que escuchas el trueno. Divide esos segundos entre 3 y obtendrás la distancia aproximada en kilómetros. Un ejemplo claro es 3 segundos, 1 kilómetro. 6 segundos, 2 kilómetros. 9 segundos, 3 kilómetros. El dato que dijo el panza de burra hocico de mula de Mauricio Trueba Castellanos, Mauricio Basura, o como quiera que se llame este cabrón inútil, bueno para nada. Lo de contar segundos entre relámpago y trueno sí está basado científicamente por la velocidad del sonido, pero no es que sean exactamente 10 segundos. Esa es la parte que el idiota deformó. Y pues toda esa información lo obtiene de personas que se lo ha dicho a él, y en lugar de ser sincero y honesto consigo mismo y con los demás, prefiere no revelar la persona que le dijo esa información y se lo quiere adjudicar él mismo para hacerse el muy inteligente. Pero la verdad es que está muy pendejo el imbécil. Ay, no, qué dolor de huevos, la neta. Se me hace la cosa más molesta del mundo, la neta. Y además de eso, la mayoría con la que me ha tocado hablar, aunque sea muy poco, son mamilas, groseros y con esa manera tan cagante de hablar. Fíjense, les voy a contar un pequeño story time en esta sección de preguntas y respuestas. Una vez me tocó intercambiar palabras con un morro que se me acercó para, obviamente, preguntarme qué ruta podría tomar para ir, ahora sí que sin albur, ya dependiendo de cada quien como lo tome, pero sí una ruta para ir al centro de Querétaro. Pero obviamente su manera de acercarse y su manera de dirigirse a mí, pues no le entendía qué chingados me estaba hablando ese pendejo, la verdad. Y en serio hablaba de una manera tan pendeja, y de verdad como me dieron ganas de romperle su puta madre. No soporto a la gente o a los morros como hablan actualmente, la neta, siendo sincero. Uy, ahora sí con esto se van a
arder todos los que tienen esa mentalidad derechista y vendepatrias y bueno, no sé qué tanta mamada tengan en la cabeza. Pero bueno, aquí va. En mi top 10, ¿creen que arrodillarse a Trump es defender la democracia? Pero solo les están puliendo las botas. Sueñan con que invada México, porque creen que así les va a tocar ser sus compas. Y ni visa tienen. 8. Presumen que hablan inglés fluido, pero solo saben decir yes, Mr. Trump. 7. Se indignan con la corrupción en México, pero justifican la de Trump, porque es su estilo. 6. Defienden el muro, aunque ellos serían los primeros en quedarse, pues, en su propia frontera. ¿A qué me refiero? A la de México. 5. Idolatran a un gringo que ni sabe que ellos existen para él. Y si los viera, de seguro les diría Batman. 4. Ven a Trump como líder fuerte, porque confunden gritar pendejadas con liderazgo. 3. ¿Creen que si aplauden lo suficiente, Trump les va a dar un cargo y apenas les daría un sticker? Y 2. Se llenan la boca hablando de soberanía, pero están tan felices que un extranjero la pisotee. Y ¿saben qué, amigos? Mejor aquí lo dejamos porque ya me imagino ver sus lloriqueos de que ay, Trump es el salvador, Trump es el héroe, Trump es el que nos puede salvar. Amigos, ya por favor despierten esa ardilla que pues no sé si ya si ya su ardilla ya se extinguió por completo y no les hace funcionar bien sus neuronas y ya nomás piensan pura pendejada. En serio, respeten a su país, amen a su país. México tiene mucha riqueza, tanto de cultura, de historia, de comida, lo que sea. Pero respeten su soberanía. ¿Cómo quieren dejar que un pendejo que no sabe ni cuidar su país, que solamente le interesa solamente lo único que le interesa a Trump, aparte de su egoísmo, es a él mismo y a los de su clase y ya? No le importa lo demás. No es su salvador. Entiéndalo de una puta vez. No mamen. En serio. No, pero ya ahorita con esto lo que ya dije, y ya no le quise seguir con el 1 porque yo ahí ya iba, ahora sí que a ver puro lloriqueo, neta. Siendo mexicanos no puede ser que no defiendan y no quieran a su propio país y quieran que otro idiota esté pisoteando la soberanía de nuestro país. Qué pena. Soberbio. No mames.
si así lo ves, es porque te arde que ya no me deje pisotear por nadie. Antes aguantaba pendejadas de gente como tú. Ahora los mando a la verga con todo y sus consejos culeros. No es soberbia, es que aprendí a valer por mí. Y me vale verga. Y tú sigues valiendo menos. Y pues tampoco me pongo a la defensiva. Y me parece bien pendejo estarme justificando frente a esos güeyes. A veces es mejor simplemente mandarlos a la verga y ya. Que se vayan mucho a la chingada, con su mentalidad mediocre. De verdad, ya de por sí, tener amigos así es una chinga. Pero peor, tenerlos cerca. El fenómeno al que te refieres puede deberse a varias causas, como las vibraciones del auto al encender o al colocar peso en los asientos. Es posible que las vibraciones del motor o la suspensión del auto estén creando un efecto conocido como vibración resonante, que puede hacer que el auto se mueva ligeramente al subirse. Además, el peso adicional de las personas al subir al auto también puede contribuir a este efecto, porque el peso ejerce fuerza sobre la suspensión y causa un efecto de rebote en el auto. Pues es un delito. La difamación y las injurias. La o las personas que hagan eso pueden enfrentarse a una denuncia en el juzgado. La justicia puede reparar el daño a las personas por los actos del difamador. Por eso es importante no hacer ese tipo de cosas en contra de las personas sin pruebas y sin fundamentos. Entonces, hay que evitar ese tipo de situaciones, hay que evitar ese tipo de problemas legales. Aunque estemos en México, hay algunas veces que las leyes sí se pueden cumplir, ¿eh? No hay que andar divagando en la ignorancia y decir, no, pues es que es México. Sí, yo sé que México es un país tercermundista y las leyes pues luego pueden ser un chiste, la verdad. Pero no hay que confiarse. No hay que confiarse. Hay veces que las leyes sí se pueden llegar a aplicar. Pero conforme a las pruebas y a las leyes. No a las difamaciones o a las injurias. Claro que sí lo vi, carnales. Estuvo épica. El escorpión dorado se creía muy gallito, pero Franco Escamilla le dio una lección de humildad a golpes y buen humor. ¿Ustedes qué opinan? ¿Le sacó unas risas o creen que el escorpión dorado merecía más castigo? Y no es por nada, no lo tomen ni a personal, Escorpión Dorado o Alex Montiel. La verdad es que claramente Franco se veía que iba a ganar por obvias razones, porque él antes entrenaba boxeo. Posiblemente no a nivel competitivo, sino a nivel deporte
y para hacer ejercicio. Obviamente para no subir de peso, y también por problemas de sobrepeso, también en eso te ayuda el boxeo, y cualquier disciplina de defensa personal también te ayuda también a eso. Y era claro que iba a ganar Franco. Yo le iba a Franco más que nada porque pues obviamente yo sabía que pues él tenía más experiencia, y digan lo que digan, sea lo que sea distancia, altura o peso, la experiencia siempre gana. Alguien que tenga más experiencia entrenando cualquier disciplina a alguien que apenas está caminando y se está medio esforzando con la disciplina y adaptándose, pues obviamente el que va a ganar va a ser el que tiene más experiencia. Y dejen ustedes los análisis pendejos de inteligencia más fuerza gana inteligencia, y peso más altura gana peso. Pendejadas no, aquí no. Aquí lo que importa más es que la persona tenga experiencia en cualquier disciplina de defensa personal. Y si se ha peleado también. Ahí sí importa muchísimo. Eso sí. Por eso es que no me confío. Por eso es que si yo me peleo contra Mauricio, pues obviamente pierde Mauricio. Si yo me peleo contra Carlos, a pesar de que sea muy inteligente, pierde Carlos. Si gana Alexis, aunque se confíe por su peso y porque dice que tiene fuerza, sí la tenía. Actualmente yo no sé cómo está el pinche Elefantín o Tanquecito, que la verdad Alexis no tiene para nada experiencia en peleas, Carlos tampoco, y Mauricio mucho menos. Y no es que me confíe, yo más bien me guío y observo, porque yo leo a las personas cuando las conozco. Así de sencillo. Miren amigos, este canal no es para hablar de películas, pero claro que sí voy a decir mi opinión abiertamente. La verdad es que he visto algunos shorts del nuevo Superman de James Gunn, y la verdad yo lo que siento y veo es que no ha tenido buen rating, porque es lo que digo, o sea, tanto Superman como Batman han sido siempre reciclados. No se ha quedado ningún actor fijo con el papel de Superman. El que se quedó 2 veces con Superman, bueno 3, contando con el final de Black Adam, que lo interpretó el actor y la superestrella de la lucha libre de la WWE, Dwayne Johnson, que lo juntaron con Henry Cavill. Pues sí, es el único actor que se ha quedado con el papel, aparte también de la serie de Smallville, que lo interpretó Tom Welling como por el 2004, más o menos, tirándole por ahí, que más o menos me acuerdo que fue cuando se estrenó la serie pues en Canal 5. Yo tenía aproximadamente 15 años. Y la serie de Smallville me encantó. ¿Por qué? Porque ahí te cuenta la historia de cómo fue Clark Kent de adolescente. Pero ahora, remontándonos al Superman de James Gunn, y obviamente no por ofender, la verdad es que la calidad de los efectos de esa película están mal hechos. Todo el contexto de la película está mal hecho. Y claro, es obvio que yo, siendo fan de Superman, pues es relativo que no me llame la atención en verla, lamentablemente. Y lo digo honestamente, ¿por qué? Porque la verdad ya se me hizo bastante empalagoso que ningún actor
aparte de Christopher Reeve, que en paz descanse, que fue el único actor que hizo 6 películas de Superman, es el único actor que se quedó fijo y estable con el papel de Superman, hasta que lamentablemente pues tuvo ese accidente que lo dejó parapléjico. Y la verdad fue lamentable, porque ¿quién no le gustaría ver a Christopher Reeve otra vez interpretando a Superman? Pero eso ya no se puede, y no se puede regresar en el tiempo. Pero obviamente aquí viendo por qué no se quedó siguiendo haciendo Hombre de Acero Zack Snyder. Obviamente sí, yo entiendo que cuando ya formaron la Liga de la Justicia, las películas, pues sí hubo muchos errores, sea independientemente o sea ya con todos los actores juntos para interpretar a los superhéroes de la Liga de la Justicia, pues sí hubo errores, eso es entendible. Pero por lo menos hubieran dejado que Henry Cavill pues se enfrentara a Black Adam, otra vez que lo volviera a interpretar Dwayne Johnson. ¿Por qué? Porque nos quedamos con esa intriga. Yo me quedé con esa intriga, no sé si ustedes se quedaron también con eso, pero yo por lo menos sí. Y ya me cansé y ya se me hizo empalagoso de ver a cada actor diferente interpretar a Superman, a cada actor diferente interpretar a Batman. Y digo, chale, o sea, ¿por qué no se queda un actor fijo? Estaba Christopher Nolan, que pues es el que interpretó al Caballero de la Noche. Hizo 2 películas y ya después ya no. Luego lo hizo Ben Affleck, que le quedó muy bien el papel de Batman de ese universo, de la Liga de la Justicia. Y James Gunn, pues te hubiera seguido quedando a hacer más películas de los Guardianes de la Galaxia. La verdad, tú sí le diste ese toquecito de humor negro por lo menos, y no fueron tan aburridas, la verdad. Te hubieras seguido quedando, y lo digo con todo respeto, si faltara el respeto. Pero a mí la película que hiciste de Superman no me gustó, en lo absoluto. No sé quién más esté de acuerdo conmigo o no, pero no me gustó. No me gustó, y es que ya tantos actores que interpretan a Superman ya chole, o sea, que se quede alguien fijo. Hubieran contratado al actor que hizo de Superman and Lois de la nueva serie, el que sale de Supergirl, no sé cómo se llama realmente. Ahí sí desconozco y tengo ignorancia, ¿no? Pero también lo hubieran contratado. Si no quiso Tom Wayne, si no quiso Branson Root, el que hizo el de Superman Regresa, si no quiso Henry Cavill o ya no quisieron que lo siguiera haciendo, pues hubieran contratado a ese actor que hizo de Superman en la serie. O sea, sé que está de moda el multiverso y todo eso, pero úchala. Ya están empalagando mucho a las personas que somos fans de Superman. Obviamente hablo por mí, más referente. Y la neta, no voy a ver la nueva película de Superman, lamentablemente. Ya le di también un chance al Batman, que pues sí eran bastante creepy, que es el que hizo, ¿cómo se llama este cuate que salió en Crepúsculo? No me acuerdo. Bueno, más adelante se los digo si me acuerdo, o se los pongo en la sección de comentarios. Y ya, ¿no? O sea, no voy a verlo más. O sea, lamentablemente ya me empalagué. Darle una oportunidad, pues como que no. Y pues eso es todo lo que tengo que decir, amigos.